Yezana kuzo zonke ingxaki zalapha emhlabeni. Kuzo zonke ndiyayibona ininzi abantu eyenza apha emhlabeni, junk status, yonke laa nto. The world is just going through a lot. Kodwa I think ikhona i-issue esilibala ukuthi chatha kuyo is that akho nto ethanda isex njengesikoli. Oh, yazi isikoli ziyayithanda isex, and afike lo sikoli van Schalkwyk wakho abesithi uPipi azabona uyifaka nje ngaske ndiyifaka. Ufaka ntoni? Ufaka ntoni? Ufaka ntoni? Ufaka ntoni? Ungakuyofaka ithenda njena. Yazi izikoli namadoda kaphetshiyo like yinto le uyifakayo ufuna yinto lena ufuna uyenza because can't afford it. Like why? Umuntu abefika Pipi khawenze torho Pipi khawenze ntoni nawe khawenze Pty Ltd khawenze company khawenze izinto ezinengqondo manje izinto ezidibeneyo, you know, like it's so isex nesikoli because umuntu avesicimba fanele mhlawumbe impundu zakho yi-NGO. Hebethu na ibhashu zethu nempundu zethu, they are not a non-profit organization. No, they are a non-profit organization. Senjwa ukubona xa senza isex ukubona like nendoda noko ukubona ekwazi ukubhalansisa ngedate, ekwazi ukubhalansise njengombhejo cute ukubona uba nomdla mani uthethethe qonba you know uncina esangena emnyango esabulisa qama unjani, but ke uthanda xa senza isex nesikoli uvese kube nengcwangu umuntu esakubulisa molo uthi molo njani wena ndiphile njani wena ke ngoku awuthandi nendlela ehlafuna ngayo vese kumntu ngiqomba rha uhlafuna kabuhlungu mani hlafuna kakubi. Yazi wenza nonsense nje isikaka umuntu abebhizi abefuna ukuhlohla lo mrhwayibhayo umrhwiphilizo yerihlofoza yakhe abebhizi ba nje mani ndixelele ngaske ndithi uyihlohla nini ipromotion wena khawuhlohla ipromotion pha emsebenzini khawuhlohla i-raise yes it's demoralizing. It's demoralizing. I mean, what about ndoda athi noko kwazi ukuthi chatha ukuba andithi bayiba nguBill Gates noko andithi bayiba nguBill Gates, but ukuba xa usithi kwindoda yakho uba yo baby igiza yam ibhesile and ke ngoku oh my gosh naba izaba yi-3,000 uba ndilungise. Andifuna undibuze ukuba oh hayibo sithandwa sam uza kwenza ntoni. No, sukuthi ndiza kwenza ntoni, andikuxelela uba wena wenze into. I am the happener, you are the happenee. Happen to me, enzeka kum wena enzeka kum wena enzeka kum. Bhatala igiza, replace igiza yakwam wena. Sasha umntu xa nihamba emall ningene kwaza shops ziqhafuqhafu ukuba ne uthi you untightened le bag, uthi you ayisaduri okanye you ayisithando sam msana imali engaka, because wena xa ubhizineshini ethu andithi you hayi baby irandi ezingaka andithi mna you hayi baby izitrokes ezingaka. No, yazi indoda xa seyiswiper ngaske yes ngaske kuyenze kwaphaa ecounterini. And ke uxoxela nendoda angathi noko inayo ipotential yakacash abantwana. I mean uthi ungena nje endlini ubuqonda ba kulukitswele kwalapha endlini undivimbitsele kwalapha endlini ebeqhubitswele kwalapha endlini undivimbitsele kwalapha endlini kulukitswele kwalapha endlini. But ke ukuzala xoko esi sikoli uvese uqonda
nani nani awubinancoko mani yakhe because ngoba sanqokela no like sanqokela nganoni into lena xa vele sinqokele ngayo bebe njani niphilile but uba niphilanga uzandithini like into lena uza kuyenza mhlawumbi mna yazi a good relationship is based on ba before wazi ne-birthday yakho mandiyazi nepini yakho mna mandiyazi ipini yakho because betinana masithethe nyani impundu yikhombodisa lo eqonda kuba ndixesha lokwenza ishishini ethu nesikole uvese ucinge zonke eza fees zasevasithi zonke eza textbook iwesike ngoku apha kweli cala le-graduates kuba uvese uqoba sana ndise ndifunde kangaka ndigrade yonke le nto kanti ndizopanishwa zizimanga zesikoli no gentlemen ikhona into emayenzeke mna mandithi ndithimla yaqona mandithi ndithimla ubusithi baby no give me a copy of your ID ndiyokufaka ku-medical aid yam uyava ke ngoku sondibuza uba kuthini ndingena-medical aid ongendawo and asithethe ngam so ngaske bandixelele xa usenza isex umntu akumotivate kuthi kufika ibouquet of like gazanguwa ubuqonda ba you know what xa ifika endlini le I understand banizawumenza ntoni na ibuhlungu bethuna into eniyenza yona into enisenza sona ibuhlungu kubuhlungu urhwiphilizwa sisikoli umntu abebhizi oh you know what we're gonna do this gonna do what yintoni lena sizayenza ebusuku because ufuna undivingcele etrasini wena ufuna undivingcele etrasini ayibuhlungu isekisa etrasini ayibuhlungu isekisi yasetrasini and then uzimisele yazi xa amadoda angabhejiyo abusive. It's wrong. It's bad for the nation. It's demoralizing. It's cumbersome. It's like bad. No man, futhekini. Ziyathanda uzume ezintwezi. Skoli fan scalped fan dikake ncancane. No man, futheki ngalondo. No sidikiwe. Aboqhatha ke indaka aboqhatha nje mhlawumbe abantwana bancinci ba that don't give a damn qomba oh my gosh love oh my gosh if this is a love and then what you feel don't give a damn because mna ndinuka kamandi ndizithe cologne ndizithe you know I'm trying to do the damn for you you know I'm doing that thing right. Attractive indoda esiwayiphanyo no man fuck yekani udlala impundu zethu yekani udlala ngebhashu zabanye abantwana ayizo charity balls eziyana futhek khandisho uba imandanga kodwa